Damkim tek hia Zomite? Public Voice Television pan muak ung, kei San Cing hing. Zoland Voice Television in kalsim Nilaini Wednesday le kiginni Saturday simin hih Public Voice Television pan program hong nei den ding hi. Nilaini tuni ahih leh gamvai tawh kisai theihhuai kammal tuamtuamte thugenna ni ahi hi. Tuni a i gen ding kammal pen ki-ukcipna, dictatorship hi. Ki-ukcipna, dictatorship, အာဏာရှင်စနစ်. Ki-ukcipna, dictatorship cih pen mi khat ahi kei leh mi tawmno khat in gambup thuneihna khempeuh humcipna nam khat ahi hi. Ki-ukcipna, dictatorship thu i theihnop leh ki-ukcipna tawh kilehbulh ki-ukna nam ahi democracy tawh etkak lehang telnop hi. Democracy ki-ukna ngeina ah thuneihna khempeuh humcip gawp theih om lo hi. Thuneihna kikhen dimdiam hi. Democracy ki-ukna vai-ah thukhun gelna innpi, legislative body, thukhen zumpi, judiciary body le gam uk tanupawl, executive body cih bangin thuneihna kikhen dimdiam hi. Ki-ukcipna ah ahih leh hih danin thuneihna kikhen dimdiam lo a, mi khat ahi kei leh mi pawlkhat in thuneihna khempeuh humcip gaiziau hi. Hih mi ukcipte pen dictatorship nampi thumin kikhen hi. Galkap ukna, military, monarch a kici သက်ဦးစံပိုင်ဘုရင် le tangpi mite ukcipna, civilian cihte ahi hi. Hih nam thumte in lampi tuamtuam tawh mi ukcip အာဏာရှင် suak thei uh hi. Ahi zongin a huampi in lampi nih hi diak hi. A masa pen lampi in thuluhna coup panin mi ukcip a suak uh hi. Gentehna Min Aung Hlaing dan ahi hi. Hih thuluhna pen galkap lamte hi pah diak hi. A nihna pen thukhun zui-in kiteelna lutin a gualzawh khitteh thukhunte amau aituam hamphat nadingin damdamin khel uh a, a tawpna ah mi ukcip suak uh hi. Gentehna Benito Mussolini le Adolf Hitler cihte ahi uh hi. Adolf Hitler pen a cil lamin galkap hi masa lo uh a, tualsung mi civilian hi masa uh in kiteelna pan gualzawh khitteh damdamin a mi ukcip hong suak uh hi. Ki-ukcipna gamte ah dan bupi, constitution a nei gam le a nei lo gam om hi. A nei gamte ah tua dan bupi pen mipite hamphat nading lunggulhna tawh mipite teel palaite gelh hi lo a, thuneite in amau ut dandanin gam a uk theih nadingin teel tua mi pawlkhat sawlin a gelhsak uh ahi hi. Tua dan bupi sungah zong gambup thuneihnate kihawm dimdiam lo pah hi. Galkap ukcipna, military dictatorship. Galkap ukcipna, military dictatorship i cih pen ukcipna nampi thum ahi galkap, monarch le tangpi mi cihte lak pan a kimu mun le kituak mun mahmah ukcipna nam khat ahi hi. Tulaitak zong Myanmar gamah ahih leh galkap ukcipna nuai-ah ki-om hi. Galkap ukcipna ah galkapte in hiamtawi-in gal le sa tuamtuam panin gam kemcing cih vaipuak bek la loin amau tawh kisai a kisai kei zongin sem thei ta le sem thei ta kei le gambup vai-a kici khempeuh amau ngiatin panmun khempeuh humcipin ukgaihna cihna ahi hi. Pilsinna lam, cidamna lam, sumbawlna lam cih dan vaite a kipan gambup vai khempeuh ah kitulmawh uh hi. Galkap ukcipna ah galkap mangpipa khat kia pum thuneih viauvuauna zong hi thei in, mimal khat ahi lo galkap ulian tawmno khat ukcipna zong hi thei hi. Galkap ukcipna ahih theih nading lampi khat bek om a, tua in thuluhna, coup d'etat ahi hi. Thuluh galkapte in gam khat a ukcip nop uh teh a zat mun mahmah uh paulap, gambup hamphatna, national interest ading lunggulhna tawh thuluhna hi ci den uh hi. Ahi zongin a tawpna ah galkap bup ahi kei leh galkap mangpi mimal khat hamphat nading hi den zaw hi. Galkap kician standard army ahi lo thuluh nuam den galkapte in amau bek gambup a kem a hon civil guardian danin kimu tawm den uh hi. Galkap ki-ukcipna pen hun tomno sung galkap ukpakna martial law tawh kibang lo hi. Martial law pen a kiciangtan hun sungah galkap ukna pak bek ahi hi. Galkap ki-ukcipna ah thuneihna pen kum tawh kiciangtan time limit cih bang om lo hi. Amau ut hunhunin tawlnga, amau sung mithakte panmun ki-ap ziauziau uh hi. Galkap ki-ukcipna ah suahtakna om lo a, suahpih thuneihna, human rights cihte zong om loin kimat, kihen, kivua, kithat cihte piang ziauziau hi. Amau kivakna ahi gamkepna security lam bek sem loin gambup vai khempeuh ah panmun tuhin hong kitul mawh uh teh gambup sum mahmah hi. Tuni a ding hizah ci ni. Maikal lamah zong gamvai tawh kisai theihhuai kammal dang tuamtuam kikum cian lai ni. Na theih beh nop uh kammalte zong hong zasak un. Cidam takin kimu kik ni.